Kinong yalam ka RBDSA hanen ka sengi ka shitrik unai tung kila lej bani kendu ya MLA kanong po constituency ba Meral Bons bad yu ba shakliar warjiri menteri badi pej ya ka milek kai ban pen sengau haki ya ka jingtmu ka baki don na ka banta ka jingpen kre ya ka jinyer khedap sanpos nam ka Riboy District Sport Association habak kran shiklat patai kubor na kaliang president ka RBDSA ba RB Shadap ulai thu ba ka jinyer kran bad menteri ka jela badi pej ya ka milek kai na kaliang menteri ulas ngutenat banyu i ka ega ba kum ka RBDSA ka don banle hagan ka jinyer khedap sanpos nam bat nakaliang ba syakliar ula kularu baka sorkar kani don bentalang banyarap kat bakala hakabide baka jimpen krek jung RBDSA ai kublai ya pi ki media ki wala yawan senran yang ya ni kesengi nem menne hakapor arbejeng la yakendu ya iba Meral Bons MLA jong nupo bat ngila yakendu lang bajong i hakaba ngila tu i nak benta ka jingdei bat kane ka jingra khe jongi ya ka Golden Jubilee Celebration kami sedang hin adu gini benai ban penkut adu Oktober ban ni penpau jong songu nomor ba apa yang dia kerja kendu ila ai yang ya ka assurance jengkular ba in ya ikloi ban ai kerja rap nak benda kerja trelang ban kan ya ka Golden Jubilee jungi ui ba Meral Bon ba tu ip ba ude we nak vice president lagi por ba menswa boleh yu kersian bahaya ka RBDSA ting ai kublai i hani ka por ba ila ai ya kan ka lat yang ni bangin yo ban ya keren bat ila pan paulo ya jung kemen hawa ka RBDSA kadang mi ki por nang ne jakmat kadang kiu hagin nang ta ila yalam yang ni ban yo min lek sha ka ying jong u sports minister ba sha clear warjeri bat menta ngi don hang ni ban ya keren bat na ka benta ni program ki babun ki bang ila penang kawai ke ka vision plan na ka benta ki sanpus nam ki jing rake ki ban poi ki scheme ki bahe bha syak than jongi bat ya kane ngila shania yo we na ki samla bangila pa pen kre ya ba arki norum bat kata ka presentation ke bangila ai menne how sport minister bat ula priang yaki bat kadon kam yang bangil pen kre stang ya DPR iban power ko jong songu ya ki iya kini kinong yalam jong sorkar nadu ikong isawanda lalu ibang ilawani kendu agar perlu terik apa office jong ibala ai ke jengkular BNI ke jeng trelang bat ni kum ka RBDSA nak mentakan ke projek bat kum juru ya ba pol long do minister jong ke tourism bangila yang kendu hak tu sengi bat mairu ila sungurnat bahaya kan ke projek ke bangila wanra hapdeng jongi nak mentakan ke projek ke bangsawan nak mentakan ke san posnem bat kum juru nak mentakan ke jeng rakhe jongi ya kan ke Golden Jubilee ke wasitayo ke bangila ai dak estimate sya sarkar te hak juga por mentangi dan hangni menyekren sau sport minister ban mairu ila ai ka jingkular yangi ba i nagal yang jongka sports department ila kular ba kat bala ini nirap ya kan ka jing kwa ka jongi ta mengide ban kre ya DPR menta kam kerki nama kan ka kam kala long ba kam dan kam kloi hak juga por layatu yo sport minister ba kan ka kam ingin salai menikendu saya chief minister hapo ini kisni tingila kerpat ya iba Meral Bon kungwe na kiksiang jongi menyalam yangi ya kene kam bat ngi ya ai ba in nangbu ya ka appointment baru chief minister mengenai kendu nak benta kini jing temu ki babun ki mengidon ngi skam balang ba kini jing temu ki bingi wana kini kesni bat ki bangilawan hak tu ar pun terik kin urlong kumbang lakwa mengingi skam balang ba ki jing trelang jong ki official jong RBDSA hakne kesni bat hak tu kesni tu ni layak kit klik lang banyawan banya poi lang bat kani ke jing yawan lang jong ki kum ki official kan long sya ke buram ya RBDSA mengenang la men peteng ya jing tre men pen kentiu ya ke sport hak than ke dong ke jong ni kublai sibun